Quand nous crasons, nous allons écouter pour nous être obligés de nous ici là pour nous voir comment qui ça peut l'État a fait pour nous. Parce que nous qui là, quand nous crasons, qui est en bas des pommes, nous avons qu'à retirer, mais nous besoin de réponse de l'État pour nous voir ça l'a fait pour nous voir ici. La situation est pour nous en pile là. La caille pas grand. Thanks for watching Bloomberg Quicktake Now. Subscribe to our channel to see the biggest stories the moment they happen from around the world, and tune in to our 24/7 live stream for global news coverage, interviews, deep dives, shows, and documentaries on the stories you care about.